السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نرحب مجددا بتلاميذ سنة 5 ابتدائي لغة فرنسية في المدرسة الحرة للغات، ومع بداية الامتحانات قريبا إن شاء الله. الامتحانات الفصل الأول نبدأ احنا، اتصلوا بيا التلاميذ تاعي وقالوا لي دير لنا امتحانات أو فروض تأتي في هذاك. بدينا بالامتحان الأول اللي هو لا جيراف. نقراو لو تكست. لا جيراف يقول لك لا جيراف est un mammifère très grand. بوان هنا، نقطة هنا. لا جيراف est un mammifère très grand، يعني لا جيراف هي من الثدييات، ماميفير من الثدييات، très grand يعني كبيرة جدا، très grand. Elle peut mesurer jusqu'à 6 mètres de haut. يستطيع أن يصل طولها، elle هي تعود على لا جيراف. Elle peut mesurer jusqu'à 6 mètres de haut. تستطيع أن يصل طولها إلى حوالي 6 أمتار علوا. Si elle est très haute، إذا كانت طويلة جدا، c'est parce qu'elle لأنها a le verbe avoir un cou immense. a un cou immense، لديها عنق خارق للعادة، يعني خارق للعادة يعني طويل جدا، يعني طويل جدا. Sa meilleure arme pour se défendre، sa meilleure arme pour se défendre، سلاحها الممتاز الذي تدافع به، السلاح تاعها est une puissance رياض، ركلات قوية، هي ركلات قوية. La girafe se couche rarement، يقول لك la girafe se couche يعني تنام rarement يعني نادرا، pour se reposer لكي ترتاح. كاين بوان هنا. Elle reste debout، تبقى واقفة، elle هي تعود على لا جيراف باسكو فيمينا. Elle reste debout تبقى واقفة pour dormir لكي تنام، يعني أنها تنام واقفة، يعني لا جيراف هنا الزرافة تنام واقفة، ويقول لك هنا سكوش rarement تنام نادرا ما تنام الزرافة. قرينا لو تكست هنا، نلقاو هنا compréhension de l'écrit. De quel animal s'agit-il dans le texte؟ De quel animal s'agit-il dans le texte؟ هنا بعض التلاميذ ما يعرفوش، هنا مش فاهمين، بعض التلاميذ كثير من التلاميذ مش فاهمين de quel animal s'agit-il de ce texte. على أي حيوان يتحدث النص في هذا النص، على ما يدور، يعني أي حيوان يدور عليه النص. كيفاه تعبر احنا de quel animal؟ قال لك l'animal s'agit-il dans ce texte، في هذا النص. كيفاش أنا نعبر ديريكتومون؟ كيفاه أنا أجيب ديريكتومون؟ السؤال كيفاه أجيب على هذا السؤال؟ شوف هنا السؤال كيف ما de quel animal s'agit-il dans ce texte؟ واش ندير أخي؟ قال لك هو dans ce texte. نبدأ نحنا منين نبدأ؟ هاو السؤال الأول. Dans ce texte il s'agit de la girafe. نكتب الحيوان اللي طلبوا علي أنا، نكتب الإجابة. Dans ce texte في هذا النص il s'agit de la girafe, de la girafe. Et dans ce texte هاو كيف نجاوب أنا؟ ما نقولش أنا نقدر نقول il s'agit de la girafe. جي هاو جي هذا قالوا لي حسن خط، قالوا لي الدراري الياس اللي بعثوا لي قالوا لي حسن خط. كان احنا نكتبوا كيما هكا بالزرب ديريكتومون. الاساتذه ساعات تلقاو استاذ يكتب، وانا مؤلف ساعات انا مؤلف، يعني معظم كتاباتي هي بالميكرو، يعني نكتب الكتب تاعي بالميكرو. عندي 3 كتب، لدي 3 كتب منشوره في فرنسا،
باللغة الفرنسية. لدي الحمد لله لدي 3 كتب، والكتاب الأول متحصل على جائزة ناجي النعمان الأدبية في لبنان إن شاء الله، عنوانه لي زونفايسور دي غاف، غزاة الأحلام، وممكن تلقاو غزاة الأحلام باللغة العربية. نعود إلى السؤال الثاني. هتهنينا دو كال أنيمال s'agit-il de Quelle est la meilleure arme de la girafe pour se défendre? Quelle est la meilleure arme de la girafe pour se défendre؟ نفهم السؤال صح. ما هي السلاح الممتاز للزرافة لكي تدافع به عن نفسها؟ نرجع هنا، هاو هنا. Sa meilleure arme pour se défendre est une puissante ruade. تكتب هذا. Sa meilleure arme pour se défendre est une puissante ruade. يعني ركلات قوية. واش يقول لك هنا؟ relève du texte، relève استخرج من النص un adjectif cardinal، un adjectif cardinal. واش هو l'adjectif cardinal هنا في le texte؟ نقراو le texte. La girafe est un mammifère très grand. Elle peut mesurer jusqu'à 6 mètres. هنا عندنا l'adjectif cardinal ها هو 6. l'adjectif cardinal هي troisième question. هنا جاوبنا هنا عطيناكم هنا عطيناكم كيفاش قال لي la meilleure arme de la girafe pour se défendre. انت واش دير؟ la meilleure arme de la girafe pour se défendre. هذاك على la meilleure arme، تبدا بلا meilleure arme هي الاولى، هي لا هنا ما نحطوش la meilleure arme. sa meilleure arme pour se défendre est une puissante ruade. تقدر هنا تكتب هذا برك وانت جوست صحيح. درك نجوب السؤال التالي. relève du texte un adjectif cardinal. un adjectif cardinal. les adjectifs cardinaux عندنا يطبع علينا un adjectif cardinal. ما تشوفوش الخط تاعي هو واش هو 6. عندنا هنا 6 ها هو بنعته لكم هنا 6. bon le contraire de bas. زيد le contraire de bas. واش هو bas هنا؟ le bas le contraire de bas. bas هنا le contraire تاعها من لو تكست بقى H A U T ها هو. si elle est très haute نحنا au le contraire de bas لتحت او الفوق. le contraire de bas donc هو او. نجيو هنا bon le contraire de bas c'est او. هنا c'est او. هنا نقدروا نكتبوا c'est او. انا كتبنا هنا نعتهم. Décompose la phrase en groupe nominal sujet, groupe verbal et complément d'objet direct. La girafe possède un cou immense. يعني la girafe possède يعني تملك un cou immense. La girafe, c'est un groupe nominal sujet, groupe nominal sujet. Le verbe possède, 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 عندك verbe, groupe verbal, un coup immense, هنا complément d'objet direct. هاو هنا نزيد نديره لكم هنا. Décompose la phrase en groupe nominal sujet, groupe verbal et complément d'objet direct. هنا la girafe sujet possède groupe nominal verbal, groupe nominal sujet, groupe verbal, un coup immense, complément d'objet direct. خامسا واش يقول؟ complète. Elle est haute. Il haut. Nous haut. هنا واش كاين؟ elle est le verbe être هذا le verbe être haute. Il avec s sont. S sont. هنا يجي il avec s واش يجي؟ il avec s sont. S O N T. وعندنا nous sommes au.
nous sommes où. نو اللي ما يعرفش يكتب نو سوم، ها هي نو سوم. ما نعرف على الخط، تقولوا لي ديما على الخط تاعك يا استاذ او مش حسن خطك. بارك الله اللي بعت لي نصيحه قال لي حسن خطك، ولكن هني ما قدرتش نفيتي نحسن خطي لاني انا نكتب بزاف. نو سوم او، ils sont او اش يو تي اس، ils sont nous sommes. ومن بعد واش قال لك هنا؟ واش قال لك هنا؟ j'ai une arme. Le verbe avoir هنا خدينا le verbe être هنا le verbe j'ai, le verbe avoir, j'ai une arme لدي سلاح. tu as, il a, nous avons, vous avez une arme. tu as as جي ثانية جي إن شاء الله نكتبوها لهنا. vous avez الأخرى tu as vous avez tu as le verbe avoir فعل الملكية. هنا سيزيامون يقول لك écrit au féminin، اكتب في المؤنث. mon voisin a un petit chat blanc. في الفيمينا وتجي mon voisin تقولي ma voisine a تملك un يقول لي une petite chatte blanche. ma voisine a une petite chatte blanche. كيف ماها تولي هنا ma voisine a une petite chatte de TE blanche CHE. ma voisine a هنا mon voisin masculin mon voisin a un petit chat blanc. ma voisine a une petite chatte blanche. نجيو هنا production écrite décrit l'éléphant en t'aidant de la boîte à mots suivants. واش كاين هنا؟ عطاك قال لك اوصف الفيل المساعدة en t'aidant نساعدو بلا بوات هذه تاع الاسماء الكلمات هذه. كاين sauvage trompe de défense énorme courte queue grandes oreilles la savane longue. نقدروا نكتبوا حنا l'éléphant est un animal sauvage. il vit dans la savane. il vit dans la savane. il a des grandes oreilles. une longue trompe et de défense et une queue courte queue. l'éléphant qui نختمو est un énorme animal. هذه البرودكسيون إكريت هذه موجودة في القناة تاعي، لأني أنا مش نحب نكتبها، بس هي موجودة في القناة تاعي. تحوس على ليليفون في المدرسة الحرة للغات تلقى برودكسيون إكريت تاع ليليفون، لذلك أنا مش نحب نكتبها. نتمنى أن هذا الامتحان يعجبكم. اللي عجبوا الامتحان ينقر لايك، ومع تحيات المدرسة الحرة للغات.